kevang. Lasi ketoi. Keplung kali lote, ketoi kali lote. Ningje dun nangji, ningje dun nangji, police atum non ne langding e pe. Kopilo hukum nangji na. Ido latum aphan plung tik kema bikle police atum. Non ne police atum aphan, police atum si. Dak si ketun. Assam Police, Assam Police aphan theklongle lote, Meghalaya Police di rat aphan pupo, netum aphan papi apo. Assam Police aphan theklongle lote latum kachicontrol asin klempo lason. Kere si chikro. Chinidun lo ya sa dak si netum methek longlor lo. Latum lo pulote netum ke kethan dunlo. Ut. La police aphan noksa nangji kori. Mei. Itum dam rup ke rup pusan nangtir hai. Latum si order pima? Latum si order pi, netum arju longlor lo. Kya bedi? Damde, chiterik ta chiterik rela. Meghalaya Police atum chiterik ta chiterik rela. Police ko, police ani nitum mane nang ko, nitum dam ta langsung mane nang ko. Oh, Assam Police ba se tum te bang mati. Hala netum aphan nang-avi pon ke hala, hele akiding anda netum aphan nang-avi pu ke Meghalaya Police ke. Police order pi latum aphan ke. Ho la parai Meghalaya chomang atum lo, daksi sa antun lo. Nangliphan chomang atum lo nang-ap ke? Oh, kalang. Oho. Oh, nangli ringso ulo. To, to, to. Kopi ahormu ma, kopilo dak nangru ke? Neli ta krep dum dai, ning ting it lo. Dah, dah, dan te nangli hem dam than de, dah. Here melo don marlitum. La-an ta itum mek prang perlang halo. Control un-edetlo. Dak ke nelitum ta kethi porong, dak ke tepar arong ta. Det ke.